ganup na poksia Kristo Kristus ido naung tubusian debata jara ganup na makahologi ibana na manubuhon haholongan ni ido nang natubusian ibana sianodo taboto nang holong rohata di aka anak di debata mulota hahologi debata jara tagaroti patikna ayodo holong ni rohani debata ayodo holong ni rohadi debata mulota tagaroti patikna dada na dodok patiknai ay nasa natubusian debata do na manaluhon portibion hapok siya tay do nang monang manaluhon portibion isi do na manaluhon portibion ia suna poksia di Yesus Kristus anak ni debata ibada doi nanggo maghite-hite aik dohot muda Yesus Kristus dada holan di bagasan aiki di bagasan aik dohot muda ido calato di ido na makatidakon asya situngan do to di ay tolu do na makatidakon imo to di aiki dohot mudari calasara do na tolui ia panidangion siya jo mata jalo do alay sumurong dos panindangion nasian debata ay panindangion nasian debata doon nahidan tidakon na tayo tu anak nai napoksia di anak ning debata di diop do panidangioni nasopoksia di debata ima mambani ibana pagabus ala sopoksia ibana di nahidan tidakon ni debata tayo tu anak nai jala ondo panidangioni naung di basa-basa debata do tu hita hangoluan sa leleng-leleng na jala di bagasan anak na do hangoluani ia di ibana anaki di ibana do hangoluani ia so di ibana anak ni debata dang di ibana hangoluani umbay na usurat akai tuhamu akan apoksia di kuwag di anak ni debata nang boto muna nang di hamu do hangoluan na sa leleng-leleng na ondo hiras ni rohatta magadopon ibana molo tapangilo manang aha maguru tulo moni rohana tangi honon na do hita jala molo taboto tangi honon na do hita di nasa na tapangilo gawe taboto saut madihita akan na tapangilo isi anibana ia di ida halak dongan na mangulaon dosa nasa akapatian tu hamatian magtangiang maibana dungi basa-basa non na matui ibana hangoluan ima diakan na magdosa na so makapatian tu amatian adong do dosa na makapatian tu amatian dang hudok tangiakonon manggui dosa do nasa giduhon cala adong do dosa na so makapatian tu amatian taboto do naso magdosa nasa rong tubuh sian debata alay na maksiho tu debata do halak daung tubuh sian dibana caladang taghahua pagjahati ibana taboto nasian debata do hita cara di bagasan hajahatan do nasa poktibian alay taboto do nanggo anak ni debata cara dilihan ko hatu hita asa tatada paksitongi di bagasan paksitongi do hita di bagasan anak na Yesus Kristus ibana do debata sitong do anguluan sa leleng-leleng na hamu akanaha jaga hamu madiri muna maralohon debata siliban